التي يعتبرها جمهور العلماء من الآيات المتشابهة، أي أننا لا نعلم معناها على وجه اليقين. فتارة نجد بعض الناس يقولون بأن الاستواء هنا معناه استواء حقيقي، أي جلس كما نجلس نحن. Этот аят является одним из аятов муташабихат, то есть тех аятов, смысл которых нам неизвестен. Поэтому мы иногда встречаем тех, кто толкует вот этот аят «Ар-Рахману аля арши истава», вот это истива, да, как будто бы он говорит, что он утвердил, сел на трон. السنة والجماعة يفهمون أن هذه الآية معناها كما قال الإمام مالك في الرواية الصحيحة التي وردت عنه: الرحمن على العرش استوى كما وصف نفسه والكيف مرفوع ولا كيف. И Ахлю-Сунна валь Джамаа понимает этот хадис так, как сказал имам Малик, который сказал, значит, Ар-Рахман аля арши истава, это значит истинные слова мы принимаем, но без вопроса, каким образом. أما ما ورد بعد ذلك من أن الإمام مالك قال الاستواء معلوم فهذا أمر غير صحيح ولم يثبت. Что касается тех слов, где сказано, что имам Малик сказал «Истива ма'лум», вот это вот известно, да, то этот риваят, он говорит, не доставляет. فنحن نفهم من هذه الآية أننا نقول هكذا: ثلاث قواعد يجب أن نفهمها عندما نتعرض لمثل هذه الآية. القاعدة الأولى أنه يجب الإيمان بكل ما ورد في الكتاب والسنة. Мы же, как Ахлю-Сунна валь Джамаа, говорим, что когда мы читаем такие аяты, исследуем такие аяты, мы должны придерживаться трех правил. Первое из этих правил, во-первых, мы принимаем и верим во все, что пришло в Коране. والقاعدة الثانية أنه يجب تنزيه الله سبحانه وتعالى عن كل شيء لا يليق به. Второе правило, мы должны не относить ко Всевышнему Аллаху все то, что не подобает ему. والقاعدة الثالثة أن الظاهر من هذا اللفظ غير مراد ونفهمه بأحد طريقين. Третье правило, что буквально, что под этим аятом не имеется буквальный смысл, и что относительно этого, то есть к этому относительно этого аята есть два способа, да, подхода. وهكذا فيكون عندنا طريقان أو فهمان لهذه الآية. الفهم الأول أننا نؤمن أن الله قال الرحمن على العرش استوى، نؤمن بها على مراد الله سبحانه وتعالى وبما جاء عنه، ولا نتعرض بعد ذلك لها بشيء من التفصيل. Первый подход к пониманию данного аята заключается в том, что мы принимаем этот аят, мы верим в этот аят, но без каких-либо подробностей, без разбирательств, без того, чтобы копаться в смысле этого аята. Мы просто принимаем этот аят и оставляем значение и знание этого аята Всевышнему. أو نفهم هذه الآية على القواعد العربية، لأن القرآن نزل بلسان عربي، فنأخذ المعاني التي أتى فيها لفظ الاستواء وننظر أي المعاني أقرب إلى الله سبحانه وتعالى لأن نحمله عليه، فنقول لعل المراد من هذه الآية أن يكون هذا المعنى. Второй путь подхода к этому аяту, мы понимаем эти аяты, основанные на арабский язык, потому что Коран был ниспослан на арабском языке, и смотрим вот это выражение, допустим, да, то, что в аяте встречается, какое из этих выражений, какое из этих значений арабского языка более всего соответствует или более всего подобает Всевышнему Аллаху. И говорим, что возможно
под этим аятом имеется такой смысл. فيقول الرحمن على العرش استوى أي استوى له العرش بقوته سبحانه وتعالى، فتكون في الآية دلالة على قدرة الله المطلقة وعلى قوته. И в соответствии с этим подходом здесь получается, что Аллах Субханаху ва Тааля, Он всемогущественный, да, всемогущий, и здесь не Аллах утвердился, да, на троне, а трон утвердился, то есть Аллах Субханаху ва Тааля обладатель вот этого великого творения Арш. أو كما قال بعض العلماء استوى هنا بمعنى استولى أي انتهى الأمر له، اللي هو القدرة والقهر. Или, как понимают некоторые ученые, как я уже говорил, да, что здесь имеется в виду, что Аллах Субхану ва Тааля такой вот, он могущественный, да, и он обладатель вот этого трона, у него есть такое творение, как трон. لأن لو قلنا بمعنى استوى جلس أو استقر لكان الله محدودا وفي جهة وفي مكان ومحتاجا إلى هذا العرش، فيكون سبحانه وتعالى مثل الحوادث فلا يستحق أن يكون إلها تعالى الله عن ذلك. Потому что если мы скажем, что Всевышний Аллах, он утвердился на троне или воссел на троне, то получается мы Аллах Субхану ва Тааля ограничили каким-то местом, ограничили стороной, да, сверху, да, допустим, сверху получается, и так далее, и так далее. И вот эти качества, то есть мы, получается, Всевышнего Аллаха сделали нуждающимся в этом троне, да, и как бы в этой ситуации получается, что Всевышний Аллах ничем не отличается от своих творений. الآيات أن نكف عن السؤال فيها لأنها من الأمور التي أراد الله أن يختبر إيماننا بها. И, значит, наш подход должен быть следующий. Когда мы, то есть, вот, встречаются такие аяты, нам не следует особо копаться в смыслах этих аятов, да, потому что это те аяты, смысл которых известен, истинный смысл которых известен только Всевышнему Аллаху. И Аллах Субханаху ва Тааля послал эти аяты, такие аяты, чтобы испытать нашу веру, примем мы это или не примем. رسولنا صلى الله عليه وسلم يقول لا تفكروا في ذات الله أو لا تتحدثوا عن ذات الله وإنما تفكروا في آلائه في نعمه. فالذين يتحدثون عن هذه المسائل العلمية الدقيقة على مستوى العوام من الناس الذين لا يرسلون مثل هذه الأمور إنما يكون هذا الأمر من قبيل البدع والأخطاء التي يجب علينا أن لا نقع فيها. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в одном из хадисов говорит: не размышляйте о сущности Всевышнего Аллаха, а размышляйте о Его творениях, о Его знамениях. Да? И когда вот человек вот, начинает поднимать такие вопросы, не будучи обладателем соответствующей степени знания, да, когда поднимает такие вопросы среди простых людей, не среди ученых, да, то, конечно же, это является неким нововведением, да, потому что это приводит к разного рода проблемам. وهناك فرق كبير بين درس الإيمان وبين الدرس الأكاديمي في العلوم في الأماكن الأكاديمية. درس الإيمان هنا معناه أن نغرس الإيمان في نفوسنا فنتزود ونأخذ طاقة نستعين بها على أمور حياتنا. أما الدرس الأكاديمي
فهذا معناه أننا نجلس في قاعات العلم ونأخذ أدوات معينة نتعلمها ثم نتدارس الآراء كلها حتى نخرج برأي صحيح. Есть какая разница между уроком, где изучается иман, да, и такие вещи, да, и между научным исследованием по отношению к религиозным вопросам. То есть вопросы имана мы можем обсуждать все вместе просто здесь, да, как-то, для того, чтобы усилить свою богобоязненность и так далее. Однако научный подход, когда к таким вопросам, да, когда собираются некие люди, знающие люди, они, во-первых, обладают соответствующими качествами, соответствующими знаниями для того, чтобы углубляться в эти вопросы, изучать все доказательства, все аяты и хадисы и прийти к какому-то заключению. وهذا معنى قول الله تعالى فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين وينذروا قومهم إذا رجعوا إليه. فالتخصص العلمي أمر مطلوب، أما الناس فيحدثهم عما يزود طاقاتهم الإيمانية. И об этом говорится и в Коране. Аллах Субхану ва Тааля побуждает к тому, чтобы люди именно занимались изучением, но это касается именно какой-то специализации. То есть в каждой области есть свой специалист, и в религиозной сфере тоже должны быть свои специалисты, которые специализируются на изучении таких вопросов. А что касается общего народа, общего населения, то есть человек, который на этом не специализируется,